że był po prostu masonem. Pomieszanie z poplątaniem, nieważne. Wszystko ma być właśnie wtłoczyć do głów i za 10 dni nie będziemy w ogóle pamiętali o tym zamachu. Ważne, żeby została pamięć mięśniowa, ślad, tak jak w przypadku zdjęcia ze stanowiska Gauleitera Adamowicza, który postanowił najprawdopodobniej usunąć się w cień, albo koledzy, jedna z frakcji mafijnych w Gdańsku, który on nastąpił do się chłopak nie potrafił dobrze rozliczyć z Kasionki, postanowiła chłopaka zdjąć, tak mówią poważni ludzie w Gdańsku, więc nawet tego typu akcje są wtedy wykorzystywane, jak widzieliśmy, do tego, żeby